Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Tassa unamminerup immikkoortuata aappaa aallartinnialerparput. Qeqertarsuarmi. Qeqertarsuarmi. Arsaattarfiani. Tassa unammisut ukua taarsiisimanngillat immikkoortup aappaanut maannakkut B-67 assumuussooq. Kussak 45 oqqumoortoq. Tamarmik ataatsimik isertitaqarnikuupput. 31 minutsimi Kussak siulliulluni isertitsivoq Aqqalu Zeeb. 42 minutsimilu Malik Egede Juulip målinut iserteriaraa Jan Nielsenip tunormillugu isertittoorpaa taamaalilluni unammisut naligiilersillugit. Tassa unammisut ukua semifinalimut angunnissamut periarfissaavoq tamarmik. Unammineq naligiinnarfiussappat aamma taamaasilluni periarfissaqassapput. Tassa taama holdit ukua ajugaanikuupput. Massakkut Piitap. Tassa Kussammiut immikkoortoq siullermi arsaaffik angivallaartittuulernikuuaat taamaalilluni B-67 periarfissarujussuarmik pissarsisaqattaalernikuuvoq. Maannakkut B-67-ip arsaq ingerlappaa. Johannes Groth, Niels Svanemut, Niels Svane qeqqatigut Patrick Frederiksenimut, Patrick Frederiksen inuk ataaseq aqqutilaariarlugu qeqqanut. Aammalumi tunilluataarlugu nummer 14. René Olsen Dahl, tassa René Olsen Dahl inuusuttuaqqani pissartanngorniukkamik arsarluartorujorujussuunikuuvoq. Maannakkullu aamma inersimasuni. Qutsiakkut. Assut Kuti oqilavoq. Assut. Uanga forsvari misilittagaqartut inunngilai. Assut sukkavoq, taanna inuusuttuarannguaq. Tassa ulorianartorsiortitserujussuariaannaavoq. Suu, periarfissamik tunineqaallakkunik tassa tamarmik. Massakkut oqqumoorami aamma anori. Tassa malugisinnaasaq malillugu qutsingaatsiartukkut aqisigaagami. Arsaq supitittarpuutimut. Suu, maannakkut Amos qeqqanut Ukutimut. Ukutip Elias Rosbach periarfissamik tunigajalluinnarpaa Ukutimullu uterteriarneqartoq. B-67-ermiut siulliuffigalugu massakkut aamma anisitaat Alapa Thorningip saassussisarfimmi talerpiata tungaatigut ilumut naluttussanngorpaa. Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeeb, Aqqalu Zeebip mulli uterteriarneqarpoq B-67 siulliuffigaa Johannes Groth. René Dahl. René Olsen Dahl. René Olsen Dahl. Tia Berg. Kingumut. Niels Svane. Tia Berg målmandimut Lars Svanemut. Assut anorlerneruvoq massakkut immikkoortup aappaani. Peter Knudsenip. Aamma Johannes Grothip. Johannes Grothip. René Olsen Dahlimooriaraluarlugu sakkortunarlugu René Olsen Dahl unitsinngitsoormagu arsaaniinnartoq massakkut Alapa Thorning ilummut nalussisussanngorpoq. Ilimanarpoq unammineq naligiiffigingaatsiarsinnaassasoq aana halvlegimi Kussammiut iluaqutigissagakkit taanna. Kisianni aamma paarlattuanik. Suu. Aamma eqqissilluni arsaq aqunneqalersinnaasarami naqqatigut ingammik arsaq. Suu. B-67 aamma taanna paarlattuanik iluaqutigisinnaavaa. Suu. Kuka. Patrickilu paggakkamikku Patrick siulliuffigigaa. Johannes Bistrup. Johan Bistrup. Johan Bistrup qanoq, Malik Juul iserteriaraluarpaa kinguarsimasualu eqquinnarlugu maannakkut Kussak periarfissarsiorpoq. Ukutimut, Ukuti arsaq ingerlappaa. Saamiata tungaatigut. Saamiata tungaatigut. Kenneth Aputsiaq Berg inissisimalluarpoq. Aammalu ajornartorsiutiginagu. Aputsiaq Bergikkut ukiorpassuarni aamma arsaannermi tassani inissisimalluataartarput assut. Suu. Kussak arsaq tiguaa. Elias Rosbach. Elias Rosbach kingumut. Jannimut. Janni målmandiminnut. Knud Petersen. Petersenimut. Aamma qutsiakkut. Ukutimut. Ukuti. Ei. Peterlu arsaq paggakkaa Looqip siulliuffigalugu. Tassa pissanganarpoq immikkoortoq aappaa. Isertitsisoqarnera kingorna unammineq sukkatsiallannikuuvoq. Aammalu taanna immikkoortoq aappaanut soorlu attatiinnarneqartoq. Suu. Tamarmik sukataarput. Aamma anngukkusussagami soorunami tamarmi semifinalimut. Ukua holdit. Suu. Aamma pitsaagami holdit tassa arsaqatigiillaqqippat tamarmik. Kussammiut maannakkut arsaq ingerlappaat. Aana Aqqalu Zeeb tunineqarpoq. Aqqalu Zeeb. Ai. Aqqalu Zeebi. Kenneth Mikamik siulliuffigineqarluni aamma taakku arsaq paggannerani assammilaarpaami. Arsaq paggannerani toqqisuulaaramiuk. Frisparkertussanngorpoq B-67. Maannakkut B-67-ip Patrick Frederiksenimut. Patrick Frederiksenip Peter Knudsenimut. Peter Knudsen anføreriata. René Olsen Dahl. René Olsen Dahlimut. Malik Juul. Malik Juulip. Qeqqanoora. Ai. Tassani iserteriaraluarpaa Niels Svane. Kisianni målit qulaatingaatsiarlugit. Tassa Paul Thomas Kuku aallartikkami midtbanemiikkaluarami massakkut soorlu siuarsimasunngorsimasoq. Aappi, qeqqaniippoq aajuna ila Malik Juul saamerlinngorlugu. 5 minutsit ingerlareertoq. Immikkoortoq aappaani manna annertoorujussuarmik taama holdit periarfissarsinngillat. Ukua holdit marluk. Saassussiumatuut oqaatigineqarsinnaasut. Suu. Naligiiffiuvoraasiit unammineq. Taamanna første halvlegimit taamanna arsaruusaarput. Kisianni tassa Kussammiut aamma arsaqataaqqinnerulerput målereernermi kingorna immikkoortoq siullermik tunuartertoornikuugami Kussammiut. Tassa taanna ulorianartuaannartuuvoq. Suu. Tunuartertoorneq. Taamaalilluni B-67 atorluarlugu periarfissanik tulleriiaannik pissarsinikuugaluarpoq. Massakkut arsaaffiat soorlu mikininngorlugu arsaqqilertut. Taamaalillutik imminnut presseqattaarlutik. Massakkut B-67 periarfissarsiorpoq Niels Svanep saamiata tungaanut René Olsen Dahl. Olsen Dahlip. Niels Svanep. Niels Svane iserteriaramiuk. Iserteriarnerani arsaq indkastertussanngorput. Sanorip tingippasikkami aamma. Tamakku oqartarneratut papegøjeramiuk. Suu. Tassa. Karl Leander, taakku saamiata tungaani ilumut naluussinissaminut naluussivorlu. Kim Løvstrømimooriaraluara Johan Bistrup siulliuffigimmagu Malik Juul periarfissamik tunineqangajakkaluartoq Lars Nielsen siulliuffigalugu Alapa Thorning peermagu siumungaatsiaq. Aputsiaq Piak. Looqi Svane, ala. Peter Knudsenip maannakkut ingerlappaa. Massakkut frisparkertussanngorpoq Alapat tunuani inuttuisimagami. Ai, indkastissappunga. Naamik, frispark. Aa, frispark. Tassa Alapat arsiinortoramiuk. Akeqqanik siugamiuk. Frispark. Aamma arsaq paggakkami. Maannakkut målmand B-67 tiguaa. Looqi Svanep, Looqi Svane. Taaka. Kuka Lars Kuka Lars Jeremiassen. Jeremiassen siullioriataaraluarpoq aammalumi suli periarfissamik. Pissarsiniarsaripput Kussak tunumut. Elias Rosbach. Elias Rosbach. Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeebip kingumut. Karl Leanderimut. Karl Leanderimut. Karl Leanderip. Amos. Amos Rosbach aqinerlunnerani taamaalluni. Malik E. Juul arpatassinnartoq. Lars Nielsenip siulliuffigalugu anisippaa. Siulliuffigalugu anisereeraa ilumut nalutiussanngorput. B-67, Malik Juul. P. Davidsen. Mikap. Malik Juulimut. Niels Svane. Johannes Groth. Patrick Frederiksen. Saamiata tungaanut. René Olsen. Taali qeqqanoora. Lars Nielsen, niaqquminik siulliuffigigaa. Siulliuffigivaa. Tassa. Taakku arsaq paggappaat. Ken Lars Nielsenip siulliuffigalugu qummut. Tassa piffissaq kingulleq Kussammiit aqisaqattaaginnalerput taamaalillutik B-67 siulliuffigillattaarlugu. B-67-ermiut saavani saassusserusaannaleqqapput ulorianaannavillutik massakkullu Johan Bistrup. Talerpiata tungaani qeqqanoorivoq Malik E. Juul tunilluataallugu kisiannili Alapa Thorningip siulliuffigalugu avammut anisippaa. Talerpiata tungaaniillu Mika Davidsen ilummut nalutsisussanngorlugu. Johan Bistrup, Johan Bistrup Malik E. Juulimut. Kisianni Kussammiut siulliuffigalugu aamma avammut anisippaa Lars Nielsenip. Lars Nielsen. Assut arsaq inissilluaqattaalaavissoq minutsit kingulliit aammalumi ullumikkut arsarluaqaluni tunuani. Malik E. Juul. Malik Juul. Amos Rosbachillu assut arsaq illersoraat Kussammiut tigummivaat taakku teqeqqut nalaani Amos Rosbach illersorlualaavittaarpaa timiminni assut unammipput. Assut unammipput. Lars Nielsen avammut piginnarpoq Aputsiaq Piak siulliuffigalugu Niels Svanimooraluaraa kisianni Niels Svane aamma siulliuffigeqqillugu Aputsiaq Piakkimut utertippaa. Tassa Kussammiut maannakkut piffissaq kingulleq tunuartilaarnikuupput. Soo, tunuartingaatsiaqqalaarput. Tunuartingaatsiaqqalaarput. Tassa arsaaffimmi pingajorarterutaa målinik taakkuuna arsartorpaaluit katersuuteqqapput. Mika Davidsen. Mika Davidsen qeqqanooriagaa. Peeriaraluarpaa Ken Kim Løvstrøm, Kim Løvstrømip Ukutimut, Ukutip Aqqalu Zeebimut, Aqqalu Zeebip Ukuti. Joo, tassa iluatsingajalluinnarpaa. Iluatsingajalluinnarpaa. Niels Svane siulliuffigalugu avammut anisippaa. Avammut anisittaa. Taakku. Dommerius. Oqaloqatigerusuppaa Patrick Frederiksen. Oqaloqatigilaarpaa. Susoqarsimanerpa. Takunngitsooratsigu. Kussak indkasterpoq. Qeqqanooriaraluaraa. B-67 siulliuffigalugu maannakkut. Isertigalluinnarpaa Patrick Frederiksenip. Periarfissarujussuaq minut 57-issaanut pissarsiarigaluarpaa nammineq arsaq tigoriasaarnerani inuppaaluit saneqqukkaluarpai målmandilu kiserngorutigajalluinnarlugu aqitaa målit uniulaannguarlugit anisoq. Taamaalilluni Knud Petersen taakku målsparkernissaminut piareerpoq. Soo. B-67-ermiut assut minutsit kingulliit ulorianallattaarput. Assorsuaq periarfissarujussuarmik pissarsisaqattaarput. Soo. Aammalu siulliusaqattaartut malunnarseqqalluni. Soo. Tamanut. Tamanut. Anden boltinut allaat. Anden boltinut allaat. Niels Svane. Niels Svane, Mika Davidsen. Johan Bistrup. Malik Juul. Aammalumi tunilluataa. Tunilluataa aammalumi. Ala, isertinngitsuulaarpaa. B-67-ermiut. Johan Bistrup periarfissarujorujussuarmik tunineqaraluarpoq. Assut tunilluataarneqarluni. Suu. Kisianni målsparkertussanngorput. Knud Petersen. Knud Petersen. Qummut qutsiakkut qaangerlugu. Aammalumi anori arsaq tigikkaa kisianni pisiatersermiut kinguarsimasuat misilittagaqartuujupput unammersuarnerniut amerlasuunik peqataasarput tassami tamatigut. Tamatigut ukiut kingullermik peqataasarput. Tamaallutik misilittagaqartungaatsiarput unammersuarnermi aammalu pissartanngullattaajuarlutik suli. Patrick Frederiksen siumut arpatasseriaraluakkai iluatsinngikkaa Kussak ingerlappaat. Amos Alapat Thorning. Immaqa torrallakkaat. Torrallavillugu. Pansernertik. Alapat assut arsallaqqippoq. Suu. Aammami arsarnerluttuunngilaq Aqqalusiip. Ai, Aqqalusiip. Kisianni linjevagteri. Nappaa kisianni. Looqi tigummagu arsaq. Arsarneq ingerlatiinnarpaat. Johannes Bistrup. Johannes Bistrup sukkasoorujorujussuuvoq, aamma timik nukittoorujorujussuuvoq. Suu. Aamma qeqqanoornerani sakkortunaangaatsiarami. Sakkortunaangaatsiarami. Aamma anori naatsorsoruminaalaarunaarami. Suu. Qeqqanut. René Olsen Dahl. René Olsen Dahl. Kim Løvstrømuinnarpaa. Kim Løvstrømi teknikkiluttuunngilaq. Aammalu frispark pissarsiaraluaannarpaa Elias Rosbach, Kukka Lars Jeremiassenimut. Lars Jeremiassenimut. Arpatasseriaraluartut iluatsinngikkaa. Maannakkut B-67 tigullugu Niels Svane. Talerpiata tungaanut Johan Bistrup. Bistrup. Mika Davidsen. Mika Davidsenip periarfissarsiulaariarluni Johan Bistrupimut uterteqqillugu. Niels Svanemut. Johan Bistrupimut. Aputsiaq Birk. Aputsiaq Birk. Looqi Svanemut. Looqi Svane Johan Bistrupimut. Johan Bistrup eqqissiilluni sakiam seeqqummilaariarlugu Johannes Grothip. Johannes Grothip. Johannes Groth. Aamma René Olsen Dahl periarfissarsingajalluinnaqqissaaq qeqqanooriagaali. Kussaap anføreriata Amos Rosbachip siulliuffigalugu massakkut taarsiinialerput. Taarsiinialerput B-67-imi 31. Nummer 31 aniartorpoq. Paul Thomas Kuku. Paul Thomas Kuku. Taarsiissallugu nummer 17. B-67-imi nummer 17. Aqqalukkuluk Fontain. Aqqalukkuluk Fontain maannakkut isilerpoq. Aamma ippassaq isersimaqqaarnikuuvoq taanna. Aap. Unamminermi. Aap. Aamma sukkasuupilussuuvoq. Siuarsimasuuvoq ippassaq. Alapa Thorning niaqquminik siulliulluni peerpaa. Aqqalukkulumilli siulliuffigineqarluni. Aqqalukkuluk. Johan Bistrupimut. Johan Bistrup. Qutsiakkut utimut Mika Davidsenimut. Mika Davidsenimut. Johannes Groth. Johannes Groth. Tassa piffissaq kingulleq minutsit qulit kingulleq eqqaassagaanni immaqa B-67 arsarneq tigummingaatsiarpaa. Suu. Massakkut 61, 62 minutsit ingerlareertut. Periarfissangaatsianik pissarseqattaaraluarpoq, kisiannili iluatsinngitsuulaarnermikkut isertitsinngitsuulaartaarlutik. Suu. Aamma arsarfiangitinnginnamikku. Suu. Siuarsimasut saassussiniariaqqat kinguarsimasut malittaramikku. Taamaalillutik. Malik. Malik Juul iserteriaraluakkani iluatsinngikkaa. Aamma eqqaalaarusuppara Kussammioq Aatu Løvstrøm muminnermut oqaloqatigitsiarakku passimigut napisimasoq paasivara. Tassa naluara unammersuarnermi ilaaqqissinnaanngitsoq. Tassa ippassaq unamminermi Kussaap aqutsisorisaa. Aammalu arsarluangaatsiartoq Aatu Løvstrøm uggornarpoq. Ila kisianni ataataata ullumikkut Kim Løvstrømip sinnerlugu aamma ataataata arsarluangaatsiarpoq. Suu. Naak ukioqqortunerulaaraluarluni. Suu. Assut arsarluaq. Kisianni tassa Aatu sunniutileriarujussuarmik ippassaq arsarnikuuvoq. Suu. Maannakkut B-67 arsaq ingerlappaa. Målmandiminniit Mathias Berg. Peter Knudsen. Peter Knudsenip Patrick Frederiksen arpatasseriaraluarpaa Peter Knudsenimut uterteqqinneqartoq. René Olsen Dahl. Peter Knudsen. Qeqqanut. Aqqalukkuluup. Karl Leander. Siulliuffigiga. Kuka Lars Jeremiassen. Kuka Lars Jeremiassen. Aqqalu Zeebip illuanut tunniuppaa. Naluara angussaneraa unngitsoorpaa Ukutip. Ukutip. Peter Frederik Samuelsenip. Angmeringajalluinnarpaa. Kisianni anorlingaatsiarami. Anorlingaatsiarami. Tassa kisianni piareersimasuaannartariaqarput. Suu. Aamma illuatungaani. Aamma B-67 taanna. Aamma misiginnaartuujugami taakku. Taakku assumooraluarlutik assut naqqatigut arsarluarnermikkut saassutarinnipput. Saassutarinnipput piffissaq kingulleq. Aamma sumiussisimanera assut arsaaffimmi imaattumut malunnarnermut. Naqqatigut tunioraatillaqqittorujuupput. Kisianni ippassaq eqqissillutik arsarnikuupput, eqqissilluinnarlutik tunuani tunioraaterusaaqattaarlutik, ullumikkut taama piffissakipput Kussiap presserilluarnerat kingunerani. Suu. Kussammiut assut presserilluartarput saavani. Suu, assorsuaq. Taamaalillutik piffissakittaqattaarput. Aammalumi soorlu takusinnaanngipput inuit. Inuit ataasiinnaanngitsut Patrick Frederiksen malikkaa. Kisianni frisparkertussanngorput taanna sioqqullugu. Suu. Inuit pingasut. Aamma Patrick ulorianaqigami aamma takoreerparput. Suu. Aatsaannguaq, sukkalluinnarluni, teknikkerikkami aamma. Siornatigut taanna IT-79-imut peqataallat. Suu. Taartarnikuuvoq massakkullu B-67-imut. Aattorlu René Olsen Dahl anisikkaa. 2015-imi IT-79-iusoq eqqaamavara. Alaba Thorning. Aamma ukioq kingullerni Danmarkimi atuarnermi atatillugu arsallattaartoq nalunngilara. Aap. Aqqalu Zeeb, Aputsiaq Piakkilu arsaq paggakkaat, Aqqalu Zeeb ajugaaffigigaa, Amos Rosbach, Kuka Lars Jeremiassenimut tunniuteriaraluarpaa, iluatsinnagulu massakkullu Mika Davidsen, Johan Bistrup. Johan Bistrup Mika Davidsenimut uterteqqikkaluaraa, Amos Rosbach siulliuffigalugu Kuka Davidsenimut utertippaa, Kuka Lars Jeremiassen. Mika. B-67-ermiut talerpiata tungaatigut arsaq anisoorutigilaarpaat. Johan Bistrup. Johan Bistrupip. Massakkullu Karl Leander ilumut naluutissanngorluni Kussammiit. Kuka Larsimoorpaa. Mika Davidsen. Mika Davidsenip. Niels Svane. Niels Svane. Peter Knudsenimut. Soorlu inorsikkaa, aammami inorsippaa. Tassa anori naatsorsooruminaatsilaarpaa suli. Aammami anoraasuallattaalaarami. Suu. Maanna Kussammiut arsaq tigupallallugu periarfissarsiorput. Qeqqanut Amos Rosbachimut, Amos Rosbachip. Alaba Thorning, kisiannili Alaba pinerliorlugu avammut anisikkaa. Målsparkertussanngorput B-67, minutsit 66, 67 ingerlareerput. Tamarmik unammisui naligiipput, tamarmik ataatsimik isertitaqarlutik. Linjevagteri nappaavoq. Målsparkeqqittussanngorlugit. Tassa minutsit. 31-mi Aqqalu Zeeb 1-0-imik siuartitsivoq niaqquminik isertitsilluni. Taavalu minut 42-mi immikkoortoq siullermi Malik Juul inisseriarnerani overlæggerikkoortoq. Jan Nielsen tunoqqasoq tunuatigut toqqillugu arsaq isertikkamiuk overlæggerikkoornerani. Suu. Maannakkut B-67 ilumut nalutsisussanngorpoq, Mika Davidsen taakku piareerpoq. Kisiannili Kussammiunit siulliuffigineqarluni, Amos siulliuffigeriaraluarami B-67-ermiut siulliuffigivaat. Talerpiata tungaatigut Johan Bistrupip. Qutsiakkut. René Olsen Dahl aamma siulliuffigivaa, tunniullugulu Patrick. Iserteriaakkani aamma målmandi eqquinnarlugu, tassa periarfissarujorujussuarmik pissarsigaluarput. Malik Juul. Malik Juuli. B-67-imeersoq. Målmand Malik sermerukkaluarlugu toqqiinnartoorpaa. Taamaajuikkami. Suu, aamma målmand sassarterluaqigami. Målmand Malik Juul periarfissarujussuarmik pissarsilluni isertikkajuttuuaa. Aamma Kussammiut målmandia misilittagartuujuvoq ukiorpassuit målmandiusareerpoq. Inuusuttunnguullunili. Suu. Maannakkut qeqqanoorissallutik piareerput B-67, aammalu oqarnitsigut stolpiungasinneq. Jan Nielsenip siumungaatsiaq peerpaa. Peerpaa, Mika Davidsen pinerlioraa! Aammalumi Looqi Svanep siulliuffigivaa. Siulliuffigivaa. Aammalumi tunniunnerlutaat maannakkut. Patrickip. Patrickip utipallannermigut. Arsaq inissinniarnerani Ukutip ajornartoortilaarpaa. Kim Løvstrøm. Kim Løvstrøm. Saamiata tungaatigut. Saamiata tungaani qeqqanooriagaa. Aqilluanngitsoorami iluamik qangattanngitsoorami. Peter Knudsenip siulliuffigalugu Malik Juul. Malik Juul. Johan Bistrup. Johan Bistrup. Peter. Johannes Groth. Johannes Grothimut. Tunumut. Aputsiaq Birkip diagonalimik Johan Bistrupimut. Johan Bistrup. Talerpiusorujussuuvoq aamma taanna kisianni. Aamma saami. Saamini maannakkullu ala! Oj! Tassa! Johannes Groth. Johannes Groth periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq målmand periataarnermini. Annaallualaavippaa, aqillisineralugu takussuarput. Tassa siullermeerlugu aqivaa, unitseriarlugu målmandillu periataarnermini isikkaminik. Annaalluinnarpaa. Suu, periarfissarujorujussuaq pissarsiarigaluarpaat. Massakkut Johan Bistrup. Johan Bistrup. Teqeqqumi qeqqanoorivoq. Qutsiakkut. Qutsiakkut. Johannes Groth. Johannes Groth. Frispark. Oj. Tassa arsaq paggannerani. Suu. Suu. Aqqalusiippi frisparkiliorpoq. Aqqalusiip. Tummartuulaannguarunaramiuk. Suu. Naallinngikkuniuk. Maannakkut. Taamaalilluni Niels Svane frisparkillaqqittugassi aqitsiniarpasilerpoq. Suu, aamma Niels Svane tassa taamaattoq atorluartarpai. Suu, assorsuaq aqitsillaqqittuugami. Sungiusaannaavittuusarpoq aamma aqitseqattaarluni. Suu. Periarfissarujorujussuuvoq Niels Svane. Suu. Aqitsillaqqitsigigaanni periarfissaq. Ei, tassalu! René Olsen Dahl isertippaa B-67 marloraartillugu, taakku Kussammiut naammagittaallioraraluarput, målmandi toqqineqarsimasoq, kisianni tassa isertitsinerat. Målmandia Kussammiut annersimasoq Knud Petersen, suli taakku nalavoq. Nalavoq. Tassa René Olsen Dahlip. 71 minutsimi. 71 minutsimi isertitaa. Taakku Kussammiut målmandiat passunneqarpoq. Aammalumi arsartut soorunami naammagittaallioraraluarmata dommerip Albert Brandtip eqqissisarpai. Tassa Niels Svanep isertitseriarsinnaalluni. Immaqa aamma naatsorsuutigisimassagaluarpaat isertitseriassasoq, kisianni qeqqanoorlualaavikkaa. Malik Juul. B-67-ermiut Malik Juulip. Malik Juuli arsaq attoqqaaramiuk, målmand suli attornagu taamaammat. Suu. Måleq atortussaatinneqarpoq, René Olsen Dahlilu isertitsisuulluni inuusuttuarannguaq. Suu. B-67 2-1-imik siuarsimalerpoq. 71 minutsimi isertitami aappaa isertippaa. 2-1. 2-1. Massakkullu Kuka Lars Jeremiassen arsaq qeqqanut inissippaa. Sammiu aallartittussaassavaat. Suu. Tassa semifinalimut una isertitsineq angussutaasinnaavoq. B-67 uani ajugaaguni semifinalimut piarissooq. Suu. Tassani puljip aappaani. Aamma målmandimik taarsiinialerpoq B-67. Målmandia Loke Svane aniartorpoq. Isissalluni Brian Rosing Kleist. Målmandiat. Aap. Målmandia inuusuttunnguit 21-nik ukiulik iserpoq. Kussi massakkut aallarteqqippaa arsarneq. Amos Rosbach. Amos Rosbachip. Aqqalusiip. Pissangaatsiarsuarmik tunineqangajalluinnarpoq kisianni målmandi eqqisseqqinnaarluni Mika Davidsenimooramiuk. Aamma tunniutinnikkussamut tassa immikkoortoq siullermitut B-67-iuni illersorsinnaassanera apeqqutaavoq, Kussak soorlu isertitseqqaaraluartoq tunuarterlunilu. Suu. Taava tamatuma kingorna saassutaatinnermik kinguneqalerluni massakkut B-67. Johan Bistrup. Johan Bistrupip tigugaa, Aqqalukkuluup Johan Bistrupimut utertikkaluaraa, Johan Bistrupip tunniunnerlukkaa Kussammiut siulliuffigivaat. Aammalu Johannes Krotz. Johannes Krotz. Piffissaq kingulleq Johannes Krotzi arsarlualaavippoq. Suu. Aammalumi frisparkimik pissarsinera kingorna taanna isertitsinissamik kinguneqarpoq. Taakku dommerip Albert Brandtip. Niels Svane. Niels Svane mianersoqqussummik tunivaa tassa stempelertooramiuk, tassa naqquni siullinngorlugit toqqisoorunaramiuk taamaalilluni. Aammalumi massakkut arsaaffigikkami aminnguassannginnamik. Suu. Sisoortarput. Ila. Suu. Naamik qasilisooq. Naamik qasilisoorpoq. Arsaarnermi naamik uffarluni anniallapput. Ila. Suu. Sioqqani naamik piiaaraq. Suu. Pujoralaqannguanngitsorlu arsaaffigaat aamma Kussammiut taarsiipput taaka. Ukutianivoq. Naamik Kuka Lars. Kuka Lars Jeremiassenianivoq. Sulu Hansen. Sulu Hansenilu iserluni inuusuttuaraannguaq. Siunissami pinngitsoorani saqqummertussaq aamma arsallaqqittoq. Suu. Tassa ukioq kingulleq. Ain Sulu Hansen arsamik tigusivoq. Tigusivoq. Ukioq kingulleq. Karl Janta aamma arsaq tigoqqippaa. Inuusuttuaqqani Ai, aamma naallerneqarpoq. Aqqalukkuluk. Aqqalukkuluk Fontain. Naalliisoralugu. Ukioq kingulleq inuusuttuaqqani taakku arsarput. Sulu Hansenikkut Ukutilu. Aap. Maannakkut Jan Nielsen qutsingaatsiakkut. Qutsingaatsiakkut. Soorluuna misiliigunaraluartoq. Målinut. Aamma piffissaqarluaraluarpoq frisparkimik aqisinissamini immaqa piareersarluarnerusoqarsinnaagaluarpoq. Suu. Kisianni målit niorlugit aqeeraalu massakkut B-67 målsparkerpoq qummut Qutsiakkut Lars Nielsenimit siulliuffigineqarluni. Lars Nielsenip siumut arpatasseeriaraluartoq anisikkaa. Indkastertussanngorput B-67, minutsit 77 ingerlareerput, B-67 2-1-imik siuaqqavoq. Immikkoortoq siullermi isertitseriarnera kingorna 71 minutsissaani frisparkernermi kingorna isertitassaappaa, isertippaa. Taamaalilluni siuartillugu. Tassa B-67 ajugaassaguni massakkut semifinalimut angutissaaq. Apeqqutaaginnassaaq puljemi etsinngussanersut. Aamma etsinngornissamut periarfissarujussuarmik pissarsissapput. Taamaalilluni puljip aappaani aqagu unamminissami Nagdlunguaq G-44-llu unamminissaanni kikkut naapissaneraat apeqqutaalissaaq. Kisiannili aamma Kussak tunniutiinnarunanngilaq massakkumut, aamma periarfissaqarami taanna semifinalimut angunnissaminnut. Suu. Aamma arsallaqqikkamik, aamma inuttaa tunniutiinnarnissaanut Aqqalusiip. Aqqalusiip! Aqqalusiip! Ai! Dommeri talini siaaginnarpaa. Dommeri talini siaaginnarpaa. Arriillisinnaanut takussaginnarsiorput. Arriillisinnaanut takussuarput. Kussak periarfissarujorujussuarmik pissarseriataaraluarpoq Aqqalusiip uteriinnermini aasiit. Periarfissaq aamma anorimi imaattoq aamma isummerujorujussuaraluarpaa, arriillisinnaanut takusinnaavarput. Suu. Kisianni dommeri takugunannginnamiuk taanna. Suu. Tukertooramiuk. Tassa dommeri aalajangiinerani. Johannes Bach-ilersuunuku, suu. Taakku aamma taarsiilerput. Johan Bistrup anillassimavoq. Aa, Johannes Bistrup anisimavoq. Kina isernersoq takunngitsoorparput. Aa, inga. Aa, inga. Tassa aamma normoqannginnerat ajornartorsiutigilaartarparput maanngaanniit. Immaqa isigiarsipalulersimavunga, naamik. Elias Rosbach. Elias Rosbachip. Eqqaluunga. Eqqaluunga. Aammalu Kolumbaannermi. Ai! Iserteriarpaa aamma. Aammalu Aqqalusiippi toqqitiinnarpoq. Periarfissarujorujussuarmik pissarsigalluinnarput. Alapa Thorning. Alapa Thorningi. Alapa Thorning assut upakaatitsillaqqippoq, inuit marluk akulloqqullugit tunniussuugut. Kisianni aamma Patrick Frederiksen maannakkut arsaq ingerlallugu. Malik Juul. Malik Juulimut kisiannili utaqqisimavoq. Tassa periarfissarujorujorujussuarmik pissarsigaluarput aamma kussakkut tulleriiginnarnik. Suu. Aqqalusiip toqqitittoorami aajuna, qivi aajuna, arriillisinnerani. Aqqalusiip. Aqqalusiip, kisianni aamma målmand tunuani tigillualaavikkaluarpoq. Suu. Niels Svane niaqummikkaa. Nummer 24 isersimavoq. Nummer 24 isersimavoq. Hans Bromeste. Jaap. Hans Bromeste isersimavoq. Patrick Frederiksen. Patrick Frederiksen arsaq pakkassimanga. Patrick Frederiksen. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq kisianni Kussammiut kinguarsimasuisa. Qisseqqinnaarluni Alapa. Alapap siulliuffigigai. Kisianni massakkut. Qanorpaa. René Olsen Dahl, René Olsen Dahl saamiuvoq. Alapa peerluataavippaa. Alapa peerluataavippaa. Tassa tullinnguullutik unammissapput. IT-79 aammalu 67-43. IT-79 Nuumminngaanneerput taavalu 67-43 Nanortalimminngaanneerlutik. Taama taakkua Johannes pisariaqartippaat. Suu. Massakkut. Ukuti. Ukuti. Aputsiaq Peak saneqqutinngitsoorpaa Aputsiap siulliuffigalugu. Kisianni aamma suli siulliuffigalugu René Olsen Dahl. René Olsen Dahlip arpatassiissutaat Malik Juul periarfissarsivoq. Iserteriarlugulu kisianni målmandi attoqqillannerani arsaq isinngitsuutsiarpoq, periarfissarujorujussuarmik pissarsigaluarpoq. Malik Juul målmand periataarnerani attoqqillakkaa. Lars Nielsen aamma peeraa maannakkut qeqqanoorusussanngorput. B-67 minutsit 82 ingerlareerput. Arsaannerup naammassinissaanut 8 minutsi unammineq. Tamakku oqartarnerat qamingajappaa. Ila. Periarfissaq. Assuuna unammineq pissanganarluni nuannerpoq. Suu. Aatsaat taama unammersuartoqartigigunarpoq. Suu, taama periarfissaarattaarpoq unamminermi. Suu. Assut eqiingapput nuannersumik. Maannaamik. Suulut Hansen. Suulut Hansen. Illortaani Ukuti. Ukuti arpatasseriaraluarpaa Ukutip målmandi. Kina målmand taanna. Brian Rosing Kleist. Eqqissisimalluinnarluni. Suu. Arsarneq aamma sakkortuumik aqitsisarpoq. Hans Bromstedt qeqqanooraluakkani iluatsinngitsooraa. Suu, målsparkertussanngorput. Knud Petersen. Nuup Petersen aamma arsarluarpoq. Assut. B-67-ikkut amerlanermut målersimasinnaagaluarpoq, kisianni Nuup Petersen annaalluataalaavittaaramigit. Suu. Alapa Thorning, Alapa Thorning ukutimut, Peter Frederik Samuelsen. Nå. Tassa Jan Nielsen maluginiarpara siuaallalaarsimasoq. Suu. Kussammiut kinguarsimasuit pingasuinnanngorsimapput. Suu. Immaqa taanna inissisimanerminnut allannguilaarsimapput. Suu. Aammalumi Suulut isernermi kingorna assut arsarluartaqattaarput periaqattaarluarpoq. Suu. Una ukiukitsunnguugaluarluni. Maannakkut B-67 periarfissarsiorpoq, Alapa Thorningip Malik Juulilu iserteriaraluaraa aamma. B-67, Kussammiut målmandiata, suu, Nuup Petersen ajornartorsiutigivallaarnagu annaappaa. Suu. Qummut qutsiakkut. Kisianni B-67-ermiut siulliuffigineqarluni Mika Davidsenip. Hans Brumstedtimut. Hans Brumsted. Talerpiata tungaatigut. Kisiannili Amos Rosbachip siulliuffigalugu. Jan Nielsen. Jan Nielsen. Sulu Hansen. Sulu Hansen. Numut. Karl Leander. Karl Leanderi. Qulaatigut tunniuteriakkit iluatsinngikkaa. Kisianni Elias Rosbach siulliuffigivaa, arsaq paggappaat. Elias Rosbach siulliuffigigaa, massakkut ukuti ala. Periarfissamik pissarsigajalluinnaqqissaaq, målmandi siulliuffigivaa. Brian Rosenkleistip. Målmandi assut eqigigaat taamaattunut. Suu, assut. Amos Rosbach. Amos Rosbach. Aqqalu Zeeb, taaka. Talerpimmiut sangoqqaassooq. Aammalumi iserteriaraluarlugu. Aamma qeqqanuinnarsimasinnaagaluarpaa. Suu. Qeqqani tassa periarfissarujorujussuarmik pissarsigajalluinnarput. Unammineq assut nuannerpoq pissanganarlunilu. Aqqalu Zeeb periarfissarujussuarmik pissarsigajalluinnarpoq. Minut sisamaannaat amigaataalerput immikkoortup aappaani. Nammineq naanissaanut. Aamma Aqqalukkuluk Fontain. Fontain. Frisparkiliorpoq. Lars Nielsen. Soorlu siumungaatsiaqissagaa. Suu. Aarimmi. Aarimmi. Peter Niaqqumiu nukittugami inissillaqqittuugasarami. Akunnaattuugami. Suu. Suu. Kisianni aamma Amos Rosbach timiminik assut nukittuvoq. Suu. Mannginnaartarpaa apuigaluartut. Ila. Sorsuaq. Alapa Thorning. Alapa Thorning. Lars Nielsen. Lars Nielsen. Arpatasseeriaraluartoq. Sakkortunaaramiuk. Sakkortunaaramiuk. Anorlingaatsiarpoq assut. Suu, anori takkuteqqippoq. Suu. Anorlingaatsiaqqilerpoq. Arsaaffiup affaani piffissaq kingulleq. Kussammiut saassussiffigisaat tungaani nerulaaqqattaarpoq arsaq. Aqqalu Zeeb pinerlulaaraa Amos Rosbachip. Ai, Suulut. Suulut tunigaluarput, Suulut pinerliulaaraa B-67 sukkasuumik saassussinissamik periarfissarsivoq. Aqqalukkuluk, Aqqalukkuluk. Tunumut. Patrick Frederiksen tunigaluarpaa, kisianni Lars Nielsen taanna attorsoreersimavaa uammullu aqillugu. Minutsit 87 ingerlareerput. Dommerip sivitsuisimasinnaanera apeqqutaavoq. Aamma tamatuma taanna sioqqullugu. Annertoqalaarnikuuvoq. Hans Brumsted. Marlussoriarluniugunarpoq. Imaassinnaavoq aamma sivitsuilaarsimasoq. Suu, ilimanarpoq. Tassa periarfissarujorujussuarmik pissarsisaqattaartoqarpoq uani unamminermi. Nuannerpoq. Aammami ukua tamarmik semifinalimut angunnissamik periarfissaqaramik. Suu. Kussammiullu tunniutiinnarumanatik. Kussammiut tamarmillu tunniutiinnarumasuunatik. Suu. Aamma qangali ilarnaativissuara ukua klubbit marluk. Tunniutiinnarmik piginngilaat. Tamaat unamminerup naanissaata tungaanut akersuuttarput. Pinerliulaartut B-67-imut massakkut arsaq ingerlappaat. Kortip. Patrick Frederiksen. Qummut Aqqalukkuluk. Kisianni Aqqalukkuluk utaqqisimavoq. Alapap. Qutsigaatsiartukkut. Qutsigaatsiartukkut. Niels Svane tamanna siulliuffigaa. Siulliuffigivaa. Patrickillu arsaq nassarlugu. Patrick tassa anlaateriasaartarpoq. Suu. Aamma nammineq ingerlatiinnarsimasinnaagaluarpaa teknikkereqigami, arsallaqqeqigami. Suu, sukkallunilu. Suu. Aamma nukittugami. Ilumut. Ai. Aqqalukkuluup siulliuffigigaa Patrick Frederiksenimut. Talerpiata tungaanut Hans Brumested. Hans Brumestedimut. Suulu tunumut arpalluni. Assersuaq Aqqalukkuluup. Ai. Ai, måli napasua eqquinnarlugu. Iluatsinngitsuulaaraa. Saani periarfissarujorujorujussuarmik pissarsigaluarput. Assaani aqummilluataaraluaraa. Assorsuaq aamma qeqqanoorluagaa kusanarnermut. Sakkortullunilu. Suu. Målmandi illuatungaani nikittoq. Maannakkut Kussammiut periarfissarsioraluarput, kisianni B-67-ermiut siulliuffigineqarlutik. Tassa minut unamminerup naanissaanut minut 90-inngorput. 90 ingerlareerput. Dommerip siittuinera kisimi apeqqutaaleqqavoq maannakkut. Taamaattumik unammisut akersuullualaavipput. Suu. Kussak suli maannakkut periarfissaarput isertitsinissaminut, aammalu illuatungaani B-67. Maannakkut tassa! Ala! Ukuti! Immaqa linjevagteri nappaanersoq qiviaqqaarsimanngikkaluaruniuk. Angumerisinnaagaluarpaa. Angumerisinnaaqasikkaluarpaa. Målmandi siumoriaraluaraa. Assut teknikkiipput Alapakkut aamusilu. Suu. Assut Alapa sukataarpoq assut. Suu. Tassa Malik Juul. Siunissami arsaq takkuttussaq. Malik Juul. Iserteriarpaa målillu qulaallugit. Renik Olsen Dahl aamma eqqaani piareersimalluinnaaraluarpoq Aqqalukkulullu qeqqani. Suu. Kisianni aamma Malik Juuli akuttupput unamminermi isertitsinngitsoortarneri ippassaq ajugaassutaasa aamma isertippaa. Taava utaqqisimapput. B-67 Kussak utaqqisimapput. Tassa Aqqalu Zeebi utaqqigami siullermi. Assortuigaluarpoq. Arsarmut akersuuteqqaarami arsarlu utersaarnerani Janni siulliuffigaluarlugu. Malik Juul. Malik Juul. Aqqalukkut målmandi siulliuffigalugu. Tassa takusinnaassagaluaratsigu dommeri qassinik sivitsuinersoq. Taallattaarnerusinnaagaluarparput kisianni. Suu. Massakkullu 2 minutsimik qaangereerlutik. Aamma nalunaaqutaq suli qiviallattaalinngilara marloriarluni baanimut isertoqarnikuuvoq nalusoqarnerani. Suu. Immikkoortup aappaani taakkuussappullu sivitsuinermi apeqqutaasut. Suu. Kisianni Kussak isertitsissaguni sukkanerusumik periarfissarsiortariaqarpoq. Alapa Thorning, Alapa Thorning. Aqqalu Zeebimut, Aqqalu Zeeb. Jan Nielsenimut. Jan Nielsenimut, Jan Nielsenip. Aputsiaq Piakkillu siulliuffigigaa. Siulliuffigigaa. Amos Rosbach. Amos Rosbach. Qeqqanuungaa. Aamma anisiinnarlugu. Målsparkertussanngorput. 92, 93 minutsit massakkut ingerlareerput. Soorluuna ilimanarsiortut. Suu, dommeri nalunaaqutaq qiviallattaarpaa. Tassa B-67 ajugaaguni massakkut semifinalemi angutissaaq. Suu. Apeqqutaaginnarpoq puljami etsinngornersut, etsinngussanersut, tunngussanersulluunniit. Kisianni tassa dommeri sikkarpoq. Taamaalilluni isertitsinerit. 31. minutsimi Aqqalu Zeeb første halvlegimi taavalu 42 minutsimi Malik E. Juul. Jan Nielsen 79-issaanilu. Suu. René Olsen Dahl isertitsilluni. Suu. Suu, unammineq assi naligiiffiusoq naammassivoq. Taamaalillutalu uani unamminermi qujalluta. Suu. Qujanaq. Qujanaq. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.